Komutanım, Erdem Yarbayım sizi hastanede bekliyor. Acilmiş. Hemen geliyorum. Hemen bu gece yola çıkacaksın. Çolak bir alışveriş yapacak. Yabancı bir adamdan hem uçak savar füzesi hem de tank savar roketi alacağını öğrendik. Operasyon için yazılı emir geldi. Alışverişin yapılacağı yeri öğrenmemiz lazım. Seni Erbil'de istihbarattan biri karşılayacak. Sana ne yapman gerektiğini söyleyecek. Emredersiniz komutanım. Doktor Sinem Erdem. Doktor Sinem Erdem. Dahiliye servisine lütfen. Burada mısın? Buyurun hanımefendi. Ben bir doktorla konuşup geleceğim. Nazlı hala uyuyor. Ben gelene kadar sen de içeride bekle, tamam mı? Tamam. Sen kimsin? Ne oldu bana? Adım Ateş, Ateş Acar. Babanızın taburunda başçavuşum. Ateş açar ne ya? Ateş Açar değil, Ateş Acar. Ne oldu bana? Elinizden ameliyat olmuşsunuz. Bırakın ne olur. Yapma. Bir daha kullanamayacak mıyım? Sanmam, kullanırsınız. Bütün hayallerim bitti. Ya bizim bir uzman çavuş arkadaş vardı. Onunla böyle elinden keleş mermisi geçti. Gerçi onun elini kestiler ama. Ne? Yo, sizinkisi o kadar değil bence. Nasıl kestiler? Hayır, o keleş olayı çok başka bir şey. Onlarda bir de yivset falan var. Mermi girdi mi döne döne gidiyor. Ama bunun bu olayla bir alakası yok. Hem ben doktorla konuştum, yani duydum, sizin eliniz için iyi olacak dedi. Gerçekten mi? Gerçekten bir haftaya kalmaz, kesin taburcu olur dedi doktor sizin için. Hadi ya. Ya evet, ben öyle dedim diye siz şey etmeyin ama yani şey olur, iyi olur inşallah. Bence kesin çıkarsınız, bir haftaya kalmaz yani. Kesin şey olur, iyi olursunuz. Kızım, Anne. uyandın mı? Babam nerede? Gelecek kızım, gelecek. Ben müsaadenizi isteyeyim. Arkadaşlar geldi, yola çıkacağım. Tekrar geçmiş olsun. Tamam, sağ ol. Görüşürüz. Ateş açar. Geçmiş olsun.